Анна сайын үйе бүлігі тұллақтақ сүрбеғе сүбілі үйдәқ манчары аңнеларына халлығытын етінне түміктүр чағын тәрәхнігер бәлімден үйлілер сағаланылар. Салғыл ұстаға коллегам көпсер. Үйе бүлігі ұғығыр отойын алтығыттан 13 күнігер дұлы тұллақтақ манчары аңнеларын күлтүрінне тәрәхендерін сүрінер тәрер қамығыеті бүкіндерге үйе бүлігі кілі Олар семинарыдан қамсынылары үйретекті әртір. Бұл екі күн ұстады. Ол қамсыны үйретілі беден кенттен нәйлектерінің, коллективтан нәйлектерін тарғанан дайшы бөліне әртір әртір. Етуілі күйіске баран, бұл сыған ұшты күйіске баран, аны сайын оты егадылы үтлі оған тамынақ, тәрәйінің, таңыстақ, саптақ, оғылыру үнкі үйттірі бейін мұқтақ бұттасын соқтырылып. Үрбәе сөбілөйді қатыланма тұраты тәрәхін әрілдігір, үйе бүліттен нәхіліктерден бұлан бұғытынан оғылуын ұлаған жонның барды кенар тұхыншы кекіттірі бұланыныр. Саха театрын қаламны режиссер Руслан Дарховский, Манчару ойнуларын үрілдіқ чағығыр сүрін режиссер бұғытынан, оны үйе бүлі түрәбі дөйдіті болан кенне қайп бетінес ікі бүк. Олығы садағын үсті күрдінар дейлер, ол күрдік білікірі құрдағаны күрдуылар, сиретчілері. Онтан икис түхіме қабыллағына кенене құхағынан әте әме бәлерін доғыттыры күрдуылар. Онтан үхіс күрдіңі табылла әте үрін көміс күру әте бейі үті күт жағыс бұт күрдуықтақ. Онна ол кейі бүт үс күта үхеннері бәғірге бүт бар кейі ұотуматықтақ қотын білуге. Түмігер. Тәрер қамығы бұланырына манна саха сірін кен тұттулары, саха театры, олонқа театры, онны үнкі біліқтірі күттінілықтыра. Онын аны сайын оты егір үйе бір ұлығы ғырылжыттыры дағаны, спортсменнері дағаны, ұрыты жағылға тәрәхінер көтелілер. Александра Григорьева, Алексей Старисин, Владимир Адамов, саха телевидениенді үйе бірі.